Opa, como é que é pessoal? Já estamos online, on direto. Como é que está? Tudo bom? Uh, para que também hoje esse vídeo depois de ser postado, um flow, tem alguns momentos interessantes que você querer acompanha. Então, fica conosco e qualquer coisa deixa no comentário que depois também reage, ok? É sempre um prazer estar ali na direto, sair na direto, talvez sem nenhum conteúdo prévio antes, cá. Você pensa em fazer, mas para estar trazendo alguns conteúdos já pensar que para não é debate, ainda trazer convidados, mas você está prepara para que ela aconteça. Então, já não sabe, sem direto, vai espera, minis bate, entra e bate, comenta. Uh, é aquela da espera, mas não está direto, manara cabuli, ok? Uh, se passa alguma coisa com aquele editor ali, algum problema, je sais pas qual. Ah, ok. Ah, porque ela está participante, abrir. Deixa eu ver uma coisa. Um, ah, ok. Então, pessoal, nhos 70, nhos bate deixa nhos questões, tá bom? Uh, qual que é assunto de momento para nós? Uh, nhos bate deixa uh, também no comentário onde que nhos está. Ok. Nhos bate deixa nhos comentário, tá falando que nhos está pô, só que nhos comenta que não sabe quem que está ali comigo e nhos sabe, tema inicial de hoje é assunto de momento. Yep, assunto de momento, já não tem alguns comentários. Vitor tá falando, boa tarde, Nilton de Luxemburgo. Boa tarde, Luxemburgo. Uau, mas se controla aquele foco ali. Está desfocado, ó. Já estou olhando direto. Tem Hernani, tá falando, Nani, tá, Sintaton, Sintanton. uh, Sintanton. Claro, Santo São Nicolau. Santo acho que ele que é a ilha mais bonita de Cabo Verde, só confirma. Pessoal, em termos de paisagem, em termos de natureza, qual ilha na Cabo Verde que está mais bonito? Assim, se cada ilha tem sua particularidade, cá. Tem uns que tem um algo que é outro que tem, por exemplo, Ilha de Fogo tem um vulcão de fogo, então uh, aquele monumento na outras ilhas nunca estava em contra, ou se tem, que sabe. Por exemplo, Santo Antão tem aquela fama de ilha montanhosa, sei, tem aquele relevo, tudo aquela paisagem, sei, bonito. Yeah, então, eu vou também assunto do momento, assim, eu estou trazendo assunto que está mais em dia, não te comenta. Uh, não tem Alves, Chad, Kelan, Olavo, Alves, Varela. Boa tarde, Varela, seja bem-vindo ali. Uh, Rodrigues está falando, boa tarde, Nilton, boa tarde, Rodrigues, um abraço para você. Tem Cleiton Barbosa, boa tarde, Cleiton. Como é que está, mano? Tudo salva, Cleiton? Um, pessoal, tem pessoas de Luxemburgo, que ele é Dilva, já começa logo com o de Luxemburgo, se ele bocote. Não, não Luxemburgo, sei que está a falar, mas que, que idioma que está a falar, mas. Ah, Dilva. Uh, Evino, olá Evino, tudo bom? Tá boa tarde. Tem Carlos, Estados Unidos. Yeah, Carlos, Estados Unidos na casa. Pessoal, então eu bato por assunto do momento, o que é que você está falando, tem algumas coisas para que, ah, não tenho certeza, mas eu gosto de saber. Assim, minha mãe está querendo saber um pouco de nossa parte. E então convido a já para participa também no comentário. E quem que puder usa super chat, está à vontade, mas sabe super chat é aquele uh, símbolo de escuro que está lá de baixo, ou na área de comentário, ou no junto de comentário, você clica, bota apoia o canal, projeto que tem ali, variar, ok? é sempre bem-vindo mesmo. Ivandro fala, qual é, qual é, Ivandro? Como está? Tudo direto? Edmar, boa tarde, ali de Renquipurga. Ah, bem, Renquipurga tem internet, irmão. Que ligou é novidade, não sabia se Renquipurga tem internet. Vivendo, aprendendo já. Renquipurga na casa. SJ tá falando, natureza puro. Neco cref fla, né? Neco cref fla, né? Yeah, natureza puro, tipo, naturezas, aquele que, yeah, ambiente. Não tem Miranda de Brockton, hello, Brockton's peoples or Cape Verdean people living in Brockton. I don't speak so well English, but you understand, you are welcome. Não tem Hernani tá falando, tudo na ilha é magnífico, Nilton. Não tá concorda com o realmente cada ilha tem sua particularidade e a história está complementa para cá ver aquele brilho. Pessoal, nós está ali, não sei, 40 alguém, nós põe gosto, nós que está põe gosto. E gosto é importante é que nós está ali na direta também. Quem que pode contribuir, é de forma livre, nós está fazendo essa contribuição, nós está participando no comentário. Quem quer partilha também é um prazer saber que nós está fazendo nosso conteúdo chega a mais outros público. Se você não é inscrito, inscreve no canal e fala com você que você está de canal, com você que está se tiver alguma pergunta, fazer pergunta, assim, também deixa sugestão. Assunto do momento, dá lá assunto no Twitter, comenta sobre isso. É tudo verdade, fala, caso Lázaro. Caso Lázaro, quem que é Lázaro já? Por isso, enturmar com algum caso, mas esse nome Lázaro, você tá, ainda sabe. Se pode justo falar aquele caso ali, aquele caso Lázaro é sobre o você entende? Assim, ainda fica agradecido. É tudo verdade, tá bom? É tudo verdade. Aquele canal no YouTube, não está a fazer algum conteúdo, não está a publicar algum conteúdo, ou é nome assim, sugestivo. Tem Silva, tá falando francês. Ah, a gente sabe, a gente fala francês, mano. Nossa. Manuela Salomão, com certeza, Santo Antão, sua gente, paisagem, nota 100. Santo Antão, Santo Antão, tem que ir lá com isso. Hernani. Bom, essa coisa de foco ali, que essa fica um focote. Da chateada. Hernani fala, querer saber acerca desse bife geral na rap Cabo Verde, se é possível, o que botou chá. Querer saber acerca desse bife geral na rap CV, se possível, o que botou chá. Epá, sobre bife na rap, esse tipo de forma de fazer música, ou de provocação, ou seja, outro rap, raps com rap, essa maneira disse para o companheiro, tá, compete em termos lírica com o companheiro, pode ser tranquilo, dependendo do nível que você traz na música, até que é necessariamente ser exagerar, ou e tem que ter um sentido, uma relevância, tá? Então, é que lá, tem pessoas que gostam, até não, mas já não sei, mas muitas vezes Marx usa para alguns fins, tá fazendo aquilo lá para alguns fins, assim. Leida, olá Leida, tá falando boa tarde, ali de Marrocos, uau, não tem pessoa na Marrocos, estou olhando, Marrocos, Marrocos, não sou Marrocos, Casablanca, aquela que fica em Marrocos. Raul, what's up, Raul, you are welcome. Não tem Karina também de Brockton, US. Thank you so much for your stay tuning with me. You know, só não fazer uma sondagem, te pergunta a maioria de onde está onde? A maioria de pessoas que se entra na live está fora de Cabo Verde. 60% de pessoas que se entra está fora, 30% está dentro de Cabo Verde. Então não tem mais alguém ali que está vendo de fora, que está fora de Cabo Verde nesse momento, na live. E então, qual é, Júnior? Tudo bom? Pessoal, assunto do momento. E tinha aquele assunto do momento que fazia, quem trazia, quem nos comenta sobre há duas lives atrás, onde quem traz Gracelino Barbosa como campeão, que conseguiu aquela medalha, e acaba de fazer pa traze pa konkista 2 medalha di oru na kel kanpionatu mundial ka na Pulónia e e ben kontise alguns polémika entri Gracelino e, e governo di Cabo Verde, onde ki tipo membro di governo intervém ta fla, pô, Gracelino e fla ma ka tive apoio, ma ka ten stadu ta ten apoio di, di, di governo pa faze kes tipo di kompetições ou pa participa pa representa Cabo Verde, sabe? E governo ben ta fla não, ma Gracelino tem recebido alguns dinheiros por parte do governo, sabe? Este aponta até 11 mil tal contos, you know, c'est beaucoup de l'argent. E então, depois agora é bem ao público também tá da sua reação. Sua reação sobre que lá, então assim, chega de acompanha. E me acha se, se forma de reagir inteligente, se a resposta era algo que praticamente mim já tinha ideia, mas podia vir, pessoas. Então, ali assim, um fanhoso mock bay. Então, já sabe, nós bater os assuntos de momento em os comentários. Que estavam acerca de coisa que tem falando ali. Ele tá falando, tipo, ele tá falando sobre aquele anúncio que foi feito de 11.120 mil contos, muito, assim, que esta considera apoio direto e indireto ao Gracelino, mas Gracelino também falou não. Meta, me, agora assumem que o valor pago pelas medalhas é 7.500 contos, mas eu afirmo que o valor recebido até hoje é 6 mil contos, pagamento da medalha de Rio 2016. Tipo, da forma, o único valor que tem recebido de parte do governo é de 6 mil contos. Mas mais à frente, ele mostra aquele valor lá, é valor que atletas ou que competem a nível internacional, é um prêmio que está dado, que assim, para ganho, para representar a bandeira de Cabo Verde naquele país. Então, é que bem, bem um apoio. Isso é, mais à frente, ele também explica aquilo lá. E depois ele pede, ele pede para o governo explica aquele valor de 3.750 contos. Certo? Tipo, fala de um que, que vai aquele pagamento de medalha que já teve de 2019 e 2020. Você entende? É apela para justifica sobre aquele valor. Depois, mais à frente, ele fala 1.500 contos referente à medalha de competição no Congo, Brazzaville. Ele pergunta onde que está. Certo? Nunca está, não. Ele está falando, mas, mas, que pisa nunca naquele país. Vamos na, na, na anunciado, está falando de que ele está a fazer referir, mas Gracelino recebe um valor de 1.500 contos para medalha de competição que participa na Congo Brazzaville. E Gracelino está falando, nunca é que pisa naquele país lá. Então, tipo, alguma coisa está mal. E depois ele também, à frente, ele falou, contrato, programa, com, não é contrato, programa com o seu PAC, não é apoio ao Gracelino, pagamento de quota do país não é apoio ao Gracelino, pagamento de medalhas não é apoio ao Gracelino. Tipo, que lá é que apoio, você entende? Ele está falando, os apoios aos atletas são competição na, com participação na compra dos equipamentos de treino, de competição, com participação na compra dos suplementos de alimentação, com participação no pagamento do ginásio e treinador, com participação nas despesas de deslocação para treinos diários, com participação nos tratamentos de saúde, com participação nas sessões de massagem e fisioterapia, acompanhamento e suporte em viagem para competições, bolsa de atletas, etc. Seja, está falando que ali sim está sendo apoio. E aquela que essa tá queixa, até aquela que essa tá queixa, mas nunca é que teve aquela. Então, e a hora que está uma atenção para apoio, é aquela. E está falando assim, nesse caso, para o governo, membros que estão responsável para aquele setor lá, para que bem com história, mas prêmios que tem estado a receber, sei que é um direito que está na Constituição, que eles têm lá, que atletas que competem a nível internacional e que conseguem vencer medalhas, tem um prêmio. Que ela é que apoio, que pode considerar aquela como um apoio. E ele está falando, ainda mais, trazendo aquele número de valores que você traz, ele pergunta que os outros, ele justifica, mas eu consigo, mas eu recebo 6 mil, mas ainda falta 3 mil e tal, certo? Por aí à frente. N ka sabe kal ki é bzots opinion. Eric Eric tu ta fla governo di nos ka bali. Nené rasta ta manda un emoji di trankil. É isso pessoal, N ka sabe kal ki é bzot opinion y kual ki é otus asuntus ki bzot ta kre pa nu komentá. Bzot ta livri pa faze-l. Y mo ki sta klima ladu la? Sta kalor, sta friu, sta un tenpu trankuilu? Mo ki stadu pa la? Y sobri nos inketi, xa fla nhos mo ki sta, sta jondi. Um, 70% di pesoas ki akonpanha-nu sta fora di Cabo Verde, 30% sta dentu di Cabo Verde. Y mi N ta faze parti di kes ki sta dentu. Sta li pa Tarrafal de Santiago, se 55 pessoas vota nes enquete. Yep. Xa-m faze otu enquete tanbe, xa-m faze un enquete, xa-m ensera kel-li. Dja un ma maioria di pessoas ki sta na, na nos, ki ta akonpanha-nu na diretu sta fora. Acho ma faze un otu enquete pa N sabe en termu di jéneru, xa si N ta konsigi. Uh, Ok. Es, es. Es, depois mulher, depois homem. Man. Yep. Ok. Não, começa a aparecer na opção, esta pergunta. Euh... Pourquoi ele, ele pas... Ah, il faut suprimir ça. Yep, dja N adisiona novu enquete. Nton, pessoal, asuntu di momentu. Kal ki é más? Uh, Jeremias a fla calor na Nice, FR. Epá, li também sta calor, li também sta um tempo ki sa ta promete ma veron es anu ta ben ser brutal. Veron es anu, pessoal. Pessoal, nhos ki sta fora, nhos ten ideia di ben pasa veron na Cabo Verde es anu? Kondisons ta da pa, pa faze. Uh, sobri questão di, di pandemia, pessoal, em termos di kel vírus, mo ki stadu pa la, nhos sa ta konsigi kontém, sta trankuilu? N odja dias vídeos di, di campeonato di Euro 2020, ki sta ta kontise es anu, undi ki na stádiu, tipo, sta lotadu, pessoas sem máscara, até, uh, sta trankuilu. N ka sabe se kes pessoas sta la antes tive ki pasa pa teste, tive ki mostra ma es faze teste, ou ma es sta vasinadu tanbe. Kasi ma es ten ki mostra konprovativu ma es sta vasinadu, uh, ma es ka sta kontaminadu, tudu kel-la. Pa es sta na tudu kel trankuilidadi la dentu di stadu. Por un ladu, é faze-m alegri, pamodi, tipo, é sima ki nha nu volta ao normal, po, uh, kes tipu di iventu la, dja N dura N ka ta odja algen asi. Li na Tarrafal, pelu menus, na tipu di iventus ki ta riuni pesoas, nu ta obrigadu a sta ku maskara, até. Mas, pa kel ki N odja na kel kampionatu di mundial, pesoas sta la trankuilu, sen maskara, y multidon, lotadu, stadiu lotadu. N ta akredita ma algun di kes rikizitu ki es poi é faze testi y vasinason, y tudu kes pesoa la sta vasinadu y sta, sta ku testi, tudu kel, tudu kel-la y ta da un sertu konfortu, ka si, ma dja nu sa ta kumesa ta, ta volta pa normal, é un aliviu, né? Agora N ka sabe mo ki nhos sta pa la, la pa Fransa, ki staba sertu alarmadu, alarmadu meses atrás, Amérika, kes país asi ki undi ki es vírus anda más txeu, mo ki stadu gosi? Nhos trankuiliza, dja sa ta volta pa normal en termus di di sirkulason, en termus di sta na sosiedadi, en termus di transporti, en termus di shopping y tudu kel-la, modi ki stadu pa la? Nhos ta xinti ma sta tudu trankuilu ou nau? En termus di kazu, ten baxadu kazu, númeru? Pô, por akazu, dja N dura N ka sigi kel la, dja N dura N ka sa ta sigi kes kes tipu di informasons la. Agora, ken ki sta ben pasa veron na Cabo Verde? Ah, Karina fla sin, na julhu. Vitor fla, mi sta bai na julhu, 26. Uau! Então, isso, isso é bom, isso é bom. Ano passado ka foi possível, es anu ta spera ma ta ser. Uh, pessoal, nos enquete, sondagem que nu faze até, até então, na live nu tem mais homem do que mulher. Nu tem 70% homem, 30% mulher. Você entende? Yeah. Ma más pa la parse ma minis ta ben más txeu. Mininu es ó ki mudjer fla-m na Europa es ta sai sa na panela parse-m es sai trabadju es ta sta na faze kumida asi es ka ten tenpu inda pa live es ta entra live más logu ô é ka si ki ta funsiona ladu la ô tudu dos sta pa panela ô tantu omi kuantu mudjer tudu ta ba panela ah nhos fla la nhos fla-m pa N sabe modi ki ta funsiona ladu la. Uh, Carlos ta fla na Merka nu sta volta pa normal. Ki bon. El ta fla veron na Cabo Verde ka sta na planu. Na kaminhu pa Flórida pa un simana di féria. Flórida ta parse ma é fixe, ja? Flórida. Uh, na América, nton, ah, você ta faze bu féria internu, cá dentro di América. Boa, muito bom. Ta faze bem també. E nós na Cabo Verde nu nos ku gana ba konxe ladu la e nem nu ka ta explora, explora tanto li nos ilhas, vai que que é 10 ilha, sem nem nunca konxe direito, mas nos vontade é sempre bai outros com outros países e dentro li nu ka ta faze aquele turismo interno. També já não falava disso, né? Aquela questão de, de, de preço. Às vezes faz mais sentido vá conhecer outro país do que conhecer uma ilha vizinho. Ou seja, pô, em termos de custo, ali é mais caro passagem para uma ilha, às vezes, do que às vezes para um país, tá seja mais vantajoso. Nunca sabe, nunca sabe qual que é a sua opinião acerca disso. É, pessoal, ainda nhos ka usa superchat, pamodi? Nhos experienta, nhos usa superchat. Superchat é aquele símbolo, o cifrão que ta aparece lá. Ok? Escuro, nhos ta apoia nosso projeto ali, ok? Sempre bem-vindo, nhos sabe. Então, quem é que tá inaugura hoje? Vamos lá ver. Quem que inaugura? Não tá sabe. Carlos ta fla, ainda ka sta seguro ku sai fora país. Minha mãe com o irmão chega Cabo Verde ontem. É, pelo menos não se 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 circula, né? Karina, olá Karina, tá falando, nós devia explorava nos ilha, mas eu, a mim também, tudo vez que me vai Cabo Verde, também um a duas ilhas. É aquele, Karina, às vezes não tá, não tá fácil, até não tá, não tá tendo vontade de ir com outro país. Uh, para uma questão de preço. Imagina, às vezes, vou a uma ilha, epá, ok, na barco pode ser, tá? Preço de barco é mais, é mais, é mais favorável, é mais barato, tá? Mas, uh, yeah, pode ser, pode ser. Mi, por exemplo, já conche Fogo, já conche Boa Vista, já conche Maio, já conche Sal, que lá. Uau, Carlos inaugura no Superchat com 10 dólares diretamente dos Estados Unidos, não, Carlos? Obrigado, Carlos. Merci. Que te dá para para fazer um, um bom aproveito ali para nosso canal e para para ajudar nosso programa mesmo. Muito obrigado. Para o gesto, Carlos. Carlos, gosta de ser padrinho de nosso canal. Sim, eu sei, quem que apoia o canal tá, torna padrinho. Já conhece? Você pensa em brincadeira, ó. Então, registra mesmo. Carlos. Muito merci. Um, tem Wilson. Yo. What's up? What's up? What's up, Wilson? Como é que está? Carlos foi para um grog. Carlos para um grog, mano. Grog só se for la principal. Não sei se nós conhecem, algum de nós ali que está ali com o principal. Vamos fazer um vídeo que não vai para dar principal, mas vai ter hortelã, tem barragem assim. E lá é, é uma zona bonita de conche, algo que você prefere, se criar alguma experiência diferente assim, você entende? É, é super interessante mesmo. Carlos, já que vem para cá o verde não está bem lá. Ok? Carlos, você divirte todo dia ali no trabalho, você divertindo todo dia ali no trabalho, gosta de de buscar conteúdo. Aquele é que é o objetivo, Carlos, aquele é que é o objetivo, ainda bem que você tem esse, uh, essa energia popular. Muito obrigado mesmo pela opinião e pelo suporte. Eu gosto de padrinho sempre que não está na live, bem dando benção, conselho para o padrinho, para aquela que te serve. Você está perdendo foco das câmeras, me será de novo câmera também. Mas, aquele câmera ali que Sta ta da-m pa duru. N ka sabe si é lus ki sta diskontroladu ô kuzê. Wilson fla, sta li, barel. Bar, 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 tudu mundu bar, bar, bar. Ki bon, ki bon ki bu sta barel. Ami N sta li, li na zona, Tarrafal de Santiago, trankuilu. Ta divirti un poku ku nhos na live. Sabe, avês é momentu ki undi ki N ta sta más pertu di nhos, ka si, undi ki N ta oia nhos riason i N ta kumesa kumenta. E ta ser senpri bon i senpri ki N pode. E ta ser interesanti. Inter, inter, interesanti. Ya pessoal, então qualquer mais assuntos de momentos falado lá, coisa que mais ta ser comentado na nhos na nhos zona ou na nhos seios de grupos. Os outros vão saber. Chama enquanto isso nossa estatística como é que está. Ainda está aquele mês. 27 pessoas já participa, não tem 30% de mulher, não tem 70% de homens. Depois também lança outro, também, aquele dia termina, aquele dia fica, fica na, naquela, também, também faz um outro enquete. Ok. Basic enquete. Pessoal, que enquete que nós queremos fazer? Que questionário nós queremos fazer? Que questionário nós queremos fazer? Eu deixo a pergunta de questionário que nós queremos fazer para lançar ali. Body. Ok, deixa eu fazer um, deixa eu fazer um comment interessante sobre minha cabelo. Nós queremos cortar minha cabelo. Nós queremos corta minha cabelo. Ponto de interrogação. Sim ou não? Que tem logo, já tem opção sim ou não. Tem duas opções, sim ou não? Nós queremos corta. Chama aí, qual que é a minha opinião sobre minha cabelo? Amari, já. Uau! Karina Soares! Mandando 19,99 dólar. Merci, merci Karina. Karina Soares, que entra automaticamente para nossa lista de padrinhos e madrinhas. Karina Soares. Já você sabe, gosta. Buenos madrinha. E sempre que nos está ali, põe lá no benço, orar no benção. Muito merci, Karina. Karina que falou também para Cabo Verde esse ano, em julho. Karina, ali na Cabo Verde, boa de quilha. A boa de quilha. Já não sabe lá. Um abraço para nós que está na Brockton. Brockton. Ainda gostava um dia com. Merci, Karina, merci mesmo. Fundo de coração. Love. E, uau, Trump criou o conosco, cabo corta, que ela está a fazer parte de identidade. Qual é Trump crioulo? Como que está? Tranquilo para lá? Escusa, projeto, como que está aí? Pessoal, Trump Crioulo tem um projeto também online ali na YouTube, voltar mais para o mundo de rap, hip hop. É um nicho interessante. E quando começava no mundo online, começava com aquele nicho lá também. Tinha uns projetos a volta daquela há 10 anos atrás. Sou hip hop mesmo, vamos é, pá, convivi mais com mais de hip hop e de rap na comunidade. Ou também quando é mais com talento e esse que tinha como divulgava. Até então começa a divulgava cena de malta de zona Tarrafal. Então, foi que primeiro que posta músicas de Tarrafal online, assim, praticamente. Mas depois que o Zabata cresce, mata desenvolve outros blogs. Yeah. É bom saber uma malta. Trump é bom. Não quero saber onde que, na que parte do mundo que está. Vamos saber. Uou, Duco, Duco Jabem Pro. Duco Jabem Pro já dá um apoio também, ele sim de 5 euros. Duco Jabem Pro já entra na lista de padrinho. Muito obrigado mesmo. Muito merci. Duco Jabem Pro. Que é lá de Portugal. Duco Jabem. Duco Jabem. Com dois redondo, com comprido. Mo ki stadu pa la, mo ki sta produsons, a nível di produsons? Até nhos un poku ka ta lansa, ou nhos sta na silénsiu, kes projetus grandi ka ta da pa faze? Kes tipu projetu di seleções di artistas, di funaná ou di batuku, kel-li, kel-la. Nhos ka ten stadu ta faze kes tipu di koletâneas la? Nhos ka ten interesi na faze? Ou mi ki sta dizatualizadu? Un abrasu pa nhos i pa nhos pa nhos tudu. Ivo ta li tanbe ta fla ka bu korta nau bro. Pessoal, N ten un estatística, N ten un ken kantu kantu ki sta xa nu odja ma ki sta kel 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 sondajen. Nhos kre pa N korta nha kabelu? 70 por sentu di algen fla no, 30 por sentu fla sin. Nton, nhos ata kurti ki kabelu li, ma é ka sima sta li, poi el sta el ka sta tratadu bon. El ka sta tratadu, sin, so so H2O, so água. Ma ora ki ora ki el sta tratadu ta fika más bunitu, so ki ami N ten un koxi prigisa, bu sa ntende? Un koxi prigisa ku ben xona ku kabelu kel-li. Kel-la é parse ma Deus faze pa mudjer, mudjer ki ten kes paxénxa la. Ómi ka ten kes paxénxa la gosi. Ka sta. Black ta fla go Anilton, olá Black, mo ki sta, tudu bon? Nu tene Trump Kriolu ta fla obrigadu la mi é di Tarrafal, Biscainhos y nes momentu sta na Sal Esparto. Ah, bu sta na Sal? Foda-se. Pensaba bu sta na na Europa, mo. Sério, mi ta mi Mo youtuber, youtube, ami, yo, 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 nu ten ki ben kria kel komunidadi di youtuber kauverdianu. Ten un ideia di pa nu sta ten faze live asi, tipu mi N sta li, mas na kel plataforma ki nu ta traze konvidadus i kada un ta konta ses speriensia i asi nu ta djuda kunpanheru a kresce i a partilha speriensia, ou seja, duranti live. Pamodi ideia é ki faze kon ki más maltas ben pa plataforma i kria kontiúdu, sabe? I N ta akredita ma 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 krescendu un, tudu ta kresce i es komunidadi ta ta dizenvolve i ta ta kresce. Po nu ten ki poi kriolu kada vez na mapa, nu ten ki faze-s persebe nos lingua, sa ntende? Faze kriolu ser lingua universal, lingua du futuru. Mi N ta fla ma li ma kriolu é lingua di nos nos kau lingua kauverdianu é lingua di futuru se é kes lingua é ultimu lingua né axu ki é ultimu lingua ki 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 surji ô si N ka sta en eru kes ultimu lingua ki ben surji sa ntende nton se la se la mesmu. Dina koreson e fasi koreson e fla 5 dólar axu N fla algun númeru eradu e ben koriji ku 5 dólar ok Dina N ka intendeu Karina fla praia Black fla bu sta un poku dizatualizadu mo kekeke N ka intendi yo. Desatualizado about Tell me why Duku dja ben fla, nu sta na priparason di novus projetu, nu ta dizeja-u bon kontinuason na bu trabadju. Abrasu. Duku, un abrasu pa nhos, é senpri bon sabe ma nhos ten inisiativa pa ben sai ku projetus novu, kel-la é bunitu até. Sobretudu da voz a jovens talentus i N ta kridita ma nhos plataforma ki sta ta ta ben ten es power pa faze kela, pa promove, pa faze novus deskubertas i ken sabe nhos lansa un konkursu, ate nhos lansa un konkursu online undi ki nhos ta lansa kel konkursu i dipos kes premiu ta serba nhos ta produziba kes artista nhos ta lansaba es na merkadu i i di já nhos ta faze un grandi marketing a volta pamodi já kel konkursu é ta dikore tudu kes pesoas ta ta involve públiku ta involve na vota I nhos ten kria kel kel koletânia ku kes maltas ki nhos selesiona pa kel projetu. Até, ma ten ki ser kes midjoris, kes midjoris asi pa pa tanbe ó ki ben produtu final pa pesoas konsumi, asi pamo si ben ki merkadu di múzika. Ka sta sima antis, ka ki nhos ta produziba DVD, asi, nhos ta bendeba DVD, nhos ta nhos ta ganhaba txeu na vendas di DVD. Oji mundu sta más voltadu a streaming, ka si? Sta más voltadu a redi sosial, a streaming. Nton, indústria sta di forma sta di un forma diferenti, nu ten ki sabe modi ki nu ta aproveita, pamodi é difísil volta pa trás, pamodi é difísil bu ben faze pesoas ben konsumi CD, ben kunpra CD, DVD, gosi ki tudu algen ten asesu a internet, istu i más akilu, má ten sénpri otu fórma di di rentabiliza kel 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 prujétu, kel inisiativa talvês, bu sa ntende? Má prontu, es é un sujiston, sertamenti nhos pode tene pa ladu la, ok? Karina Soares ta fla, Ranja-m kaza pa luga na Tarrafal pa mês di julhu, pa dôs dia. Kel-la ka ten prubléma. So, mês di veron gó ki é prubléma, má tipo, ta ten sénpri kaza pa li, ba ten, ten un amiga ki ta faze kel trabadju la, ta ser, ta ser mésmu interesanti bu ben, pamodi ben Kabu Verdi féria ka ben Tarrafal, tipo, ben Ilha di Santiagu ka ben Tarrafal, ka bu ben, pode já. Ka bu ben. Tarrafal é é pontu prinsipal óras ku piza na kapital. Tipu, óras ku piza na praia, ten ki ben Tarrafal. É nha konviti, ka pamodi mi é di li, mas pamodi ten si putensialidadis indiskutível, sobritudu na tenpu kalor. Man, praia ka kodi bai na tenpu kalor, praia é sidadi. Tipu, ma praia di mar di Tarrafal é midjor opson. Na spera faze nhos intende. Y Karina, ta ser ben-vinda, ta bon? É so txon sabe, nhos, nhos ki ka ta sigi-m na Instagram, nhos pode sigi-m na Instagram y nhos kre manda-m algun mensajen pa la tanbe, N ta sta senpri dispunível pa responde. Ka si? Ta ser prazer faze kel connection. Black ta fla, ta konvidau pa odja nha primeru trabadju. Black Mortex, N ta ben manda mensajen na Instagram bro. Ta fika más interesanti. Ivo ta fla, tanbe na mês di julhu N ta txiga Kabu Verdi si Deus kizer. Julhu? Ma julhu nton sa ta prometi mo. Ave! Pessoal, para si pô nos, nos sondajen dja muda. Nos sondajen dja muda. Gosi sta 58 por sentu a fla pa N ka korta, 42 por sentu a fla pa N korta. Istu ker dizer ki pesoas ki kre pa N korta sa ta txiga. Bon, bon, minis, ka nhos pô-m na fronta. N tene Ivo ta fla Karina tudu dretu. Karina, Ivo fla su sta dretu. Cabrito Oficial ta fla oi, boa tardi Anilton, visita nha canal ten bons conteúdo pa bu fazi vídeo. Ok, N ta txama bu canal gosi li propi. Si ten alguns cenas ki pode ser un un projetu ki ta interesa-m. Pessoal, asuntu di momentu, kal más asuntu di momentu? I ken ki ta ser nos prósimu padrinhu? Nhos sabe, padrinhus ten ki apoia kanal na super chat ô ki nu sta na diretu, nhos ta konsigi faze kel suporti la. But é sénpri un prazer resebe kes tipu di nhos apoiu. Ya, Cabrito Oficial, dja N txiga di oja bu kanal, ya. Ta faze umor sobri senas tipu Para pa si N ka konfundi kanal. Ou dja paga vídeo, pa mi N odjaba uns vídeos di kel kanal li, ma el ta fazeba uns komédia sobri múzika, sobri artistas, tipu interpretason di artista na sala di aula. Bon, xepá, N ka sabe si si é kel-li ô otu kanal. Ma é un relasionadu a komédia, isu é interesanti, é un nixu inportanti tanbe. Ki ten txeu audiênsia, txeu inpaktu. Kontinua ka bu dizisti. Fla-m la undi ki bu sta, Carlitos. Fla-m la undi ki bu sta, na ki parti di mundu. You know? Real, Real, Reality TV ta fla, bu zona ten Wi-Fi? Como assim nha zona ten Wi-Fi? Tipo, na rua pa N atxa Wi-Fi dentu nha zona? Difícil. Na prasa sim, na prasa sentral ten, ma asi pa na rua pa atxa Wi-Fi? Bu pode atxa ma di kazas privadu bu ka ten kódigu asin asin asadu. Ma pa bu atxa kes tipu la Europa, la Portugal ki ten kes zona friu, un kuza si, alvês minis ta da-u kódigu, bu ta txiga bu ta panha na undi ki bu krê kel ku kel kódigu. Na Fransa ten free wifi, un kuza si. Ya, na Fransa ten tanbê. Na Cabo Verde ka ten kes kuza li nau. Cabo Verde nos inda nu sta behind, nu sta trazóde. Carlos ta fla, Fladu ma alguns algen móre na Cabo Verde dividu a vasina. É versá é verdadi? Brother, N ka sabe fla-u sobri kel-la. Kel-la N ta diskonhese sobri kel informason la, se é verdadi ou nau. N ka ten kel konhisimentu konhisimentu la. I nan N ka ten, N ka odja na nun órgons ofisial, N ka odja guvérnu ta posta, N ka odja Ministériu di Saúdi ta fla, N ka odja, N ka odja. Nton, I don't know about that. Se é verdadi ou mintira, je sais pas. Cabrito ta fla, Ya, sta la tanbe. Ah, nton é kel projetu. Nton dja bai ma N txiga N bai un ki bu faze di ser spanhol, di di SOS, di PCC. N txiga di odja. N atxa interesanti mesmu forma ki nhos ta faze. E fla ma el é di Porto Mosquito. Ago, Porto Mosquito, ten moskitu? Sabe la, pamodi tipu ten alguns zonas, sabe, N ta vive na Ponta Gatu. Ya, li ten gatu. Ten gatu ki ta ranha, ten gatu di beleza, tipu bunitu, si sima mi, ntende? Ten un zona ki txoma Kodje Bitxu, pamodi la tinha txeu animal i pesoas ta fla nu ba kodje bitxu, tipu nu ba kolhe, na rekolhe bitxu, na na kuza. Nton kel zona fika ku nomi Kodje Bitxu. Bon, sigundu brother fla, ten un zona ki txoma Munteria, Munteria, ki é más pa riba, Munteria, talvês pamodi la tinha txeu reia, es ta panhaba reia, má talvês nau, xê pá. Ten Konvon Santxa, talvês la tinha munti santxa, munti santxu, munti makaku. Ten Ponta di Atum, talvês pamodi ta fika bera di mar, ten atum na mar. Ten mangi baxu, talvês la pode tinha munti pé di mangi. Xê pá, xê pá. Nu tene rap Cabo Verde xx tanbe na kaza ta fla boas mano, firmeza la, nu sta djuntu. Obrigadu la rap Cabo Verde pa kel props. Un abrasu tanbe li di Tarrafal la pa undi ki bu sta, la sta la o nou? Konfirmadu? Ya. Rayala ta fla modi ki bu ta pui bus vídiu na YouTube entãu, sendu ki bu mega pratikamenti ta dura un anu. Nha mega ta dura un anu? Como assim nha mega ta dura un anu? Tipo, N ten internet na kaza. N ten internet na kaza, pur isu. É, é, tipo, mi andu, si ma fla kel projetu di YouTube li, projetus e tantus otus, é, é cenas ki, epá, é kuzas ki N gosta, ta, N kumesa ku gostu, ma dipôs N kumesa ta leba-l más a sériu. Kumesa ta leba-l más a sériu, nton, mi, mi N ta uza txeu upload, nton pa karega vídius, asi ô pa faze diretu, bu ten ki ten kondisons e é kel-la. E si nhos kre, pur izénplu, sta na Kabu Verdi, nhos kre ten un bon internet, nhos da-m fala, N ta da nhos bons sujestons. Cabrito fla, é ka pamodi ten moskitu txeu nau. Kekeke. Nton pamodi ki la txoma kela Porto Mosquito? Ami N ta poi pamodi ten monti moskitu. Si ten otu justifikason, bu fladu la brother. Rap Cabo Verde dja konfirma ma es sta na sal. Ya, pessoal, nhos pode ba suporta também kel projetu di Rap Cabo Verde xx, se. Também di Cabrito li sin, si nhos gosta di komédia, di umor, nhos bai pa Cabrito. Si nhos gosta di rap, di opinions a volta di rap, krítikas i asin, nhos bai pa Rap Cabo Verde xx. Ou nton nhos bai pa kel Trump kriolu ki ya tinha pasadu também. Es ten mesmu nixu. Cabrito. Oh, bola ya ratxa. Cabrito fla, bai na Instagram Cabrito CV, nu ta troka alguns ideias, favor. Cabrito, manda mensagem, mo, na Nilton Levy, talvez, nunca sei se bu txiga di manda mensagem, mas manda pa lá. Quem sabe um dia nu ta conta, nu ta fazer dos partes. Ma aquilo talvez é projeto para próximo ano, pois ano ainda N sa koxe akanhadu. Ma pa pa anu ki ta ben N tene ideia di di faze prujetu asi ku maltas di otus zonas y ya. Pa anu ki ta ben, pa mi es kuzas é si, planiadu, tipu kuzas ki N gosta, ki ta faze-m prazer, ma pa es anu dja N ka ta konprimiti inda, pode kontise ma, mas pa anu ki ta ben nhos pripara pamodi nhos ta ben ten kontiúdu ki nhos ka ta pode ku el, si Deus pirmiti ki N vive. A sériu. Ana da Veiga ta fla sodadi você désimu primeru anus N ka bai. 11 anu N ka bai. Ana, 11 anu fora di Cabo Verde. Ami si fosi bo N ka ta konsigiba. Ma komu bo é ka mi, bu ta konsigi. Forsa la. Ma e txiga Maria go di ben go mata sodadi tera go. Na mori, Ana. Na mori. Kuzê ki ten la ki ka ten li? Nu ten ki volta pa tera. Pamodi nu ta sta sabi so na tera. Nu ten ki volta pa tera. Senpri ki nu pode, nu regresa tera. Pessoal, kuzê ki ta faze un kauverdianu bai bai fora, kasi ten tudu kel anu la ka ben? É dukumentu, é kondisons ki inda ka favorável, é dinheru pa paga pasajen, ô dinheru pa traze un bidon ô kantu bidon pa pa faze festa, un karu, kel-li kel-la. É família ki ka sta li pa ben odja, gosi di tudu ladu la. Kuzê ki ta inpidi kauverdianus di ten kantu ténpu fóra? Ten kes ki ta fla, N ta bai kel anu ki N ten li ki N ta ten la. N ka sai si nhos konxe algen ki é si, má mi N konxe txeu pesoas ki é si. Não ki seja kazu di nos amiga Ana da Veiga. Vitor ta fla, asuntu di kel pulísia na Safendi é verdadi? Uh, ya, kel asuntu di, di ki kontise la é verdadi, é faktu. Dja sai na txeu notísia i komandu di pulísia dja fala respeitu. Es ta fla ma é un kuza ki ta ki es ta ripúdia, ki tipu ki ta envergonha ses korporason, ma kel pulísia el ta ben ser uh, uh, punidu dentu di, di konstituison, dentu di ses, dentu di ses seiu, mas tanbe na, na tribunal, bu sa ntende, el ta ben, el ta ben paga pa kel la, patu é. Nton, é kel la ki es dexa fla, ki es fla. Para un kontrola kel kuza li. Uh... Pessoal, nhos ki entra gosi li, un obrigadu pa nhos entra. Dja N oia ma sondajen dja altera, alguns opinions dja, dja muda. I nhos sabe, si nhos kre uza tanbe super chat, é so klika na kel boton di sifron i nhos apoia kanal, ku sai senpri nu sai na diretu. Si nhos konsigi faze kel karinhu la i kel jestu la, el ta ser ben entregi i el ta ser ben inpregi, ben, sa ntende? El ta ser, el ta ser ben, ben inpregi, pamodi li acho ki N fika ku luz más bunitu, ou não? Ya, N sta feiu, ma luz dja fika más bunitu. I ka nhos diskulpa kes bagunsa pa li, pamodi la sin é so kuza di kamara ki sta la, kamara ki sta mortu, pamodi nha kamara entra na agu la rebeldi. N ka sai si nhos konxe un lugar la Ribera das Pratas, ki es ta fla Kuba, ki é tipu piscina natural. Nton, ba faze un prugrama la ku un grupu di batuku, kamara kai na agu, da bai. É pena pamodi é un instrumentu ki N ta uza pa faze vídiu, kontiúdus pa N traze li pa kanal, asi. Nton, el ta ben difikulta na alguns kontiúdu ki N pode tene, ki pode ki N pode kre ten, ki pode kre traze, ka? Mas, N sa ta djunta kondisons pa N konsigi di novu kunpra un kamara, un novu kamara, ka? Pa N faze más i midjoris trabadju. Si Deus ka da-m, Hala ta da-m. Xa-m kontinua nhas komentáriu. Kabritu, kel go N ka sabe. Dina ta fla, Kes zóna la ta faze-m lenbra nha infánsia. Ô no. Kevin Pope ta fla, Como é ki é melhor di Cabo Verde? Um dos melhores. E bo tanbe um di kes midjor. Acho ki nos tudu, na nos forma di faze, na nos forma di ser, nu pode txiga nível altus, ka si? Nton, N ta akredita ma nu ta faze parti di un siklu. Ali Karina Soares ta faze kragalhadas. Karina, Karina, kuzê ki bu ta ri? Cabrito ta fla, dja N manda mensajen, ya, faz tempu propi. Nton, Cabrito, torna manda la. N ta odja gosi. Pode ser mensajen ta fika na kaixa di ki ka ki N ka abri. Até pode ten alguns mensajen ki mata sta manda novidadi. Nton, alvês N ka ta kre klika pa N ka komete un eru, ki é di di klika i dipôs ka ben faze divulgason di kel di kel malta ki kre pa N faze-l, sabe? Nton, el ta fika un poku mal vistu na nha ver. Ma Cabrito, na Instagram Anilton Levy, bu da un alô kual é, bu ta fika na topu. Di Dina Tavares ta fla, kel zona la ta faze-m lenbra nha infánsia, dja N leba. Royal ta fla, dja N persebe Anilton Fragoso, obrigadu pa splikason, txeu susésu na bu kaminhada. Obrigadu Rayala TV. Pamodi Rayala TV? Splika-nu kel nomi la i bu ta sta bu sta involvidu alguns projetu di audiovisual ou ke? Ou ou modi ki é? Ana da Veiga ta fla, 20 anu fora, 11 anu ka bai medu medu kuzê? Medu kuzê ku tene Ana? Medu thugs. Bu ten medu thugs, Ana? Cabo Verde ka ten thug. Cabo Verde é suave. Lugar más suave pa ben é Cabo Verde. Ah, ok. Dja N atxa kanal di Rayala, Rayala TV. El ta faze kontiúdus di kuzê? El ta riposti múzika di artistas. Ya, el ta faze, ta faze postajen di múzika, ta reposti múzika. Ok. Ok, aprende ta ben odja más a fundu. Dani Moraes, dokumentu, dinheru i tenpu. Ok, pode ser un di kes fatoris ki ta inpidi pesoas di ben pa Kau Verdi. Pesoal, N dexa un kiston, kal ki é motivu ki ta poi kauverdianus sta tãu tenpu fora i ka ta volta pa Kau Verdi? Ki motivu relevantis ki ta faze kon ki kauverdianus ki ta sta fora di Kau Verdi ka ta ben? Até pa nhos, kal ki é motivu mesmu prinsipal ki ta faze kel-la kontise? I Dani fla, dokumentu, dinheru i tenpu. Ok, dokumentu pode ser, N ta konkorda, talvês inda ka sta kondisons. Ok, dinheru, dinheru bu bai pa un país bu ba ten dinheru, ka? Bu bai bu ten kondisons di dinheru, nton bu ka pode sta ta xinti falta di dinheru. Si bu sta ta xinti, nton volta pa tera, ka si? Pamodi sa ta ser igual. Pamodi, imajina, li bu pode ganha ke 10 kontu, bu pode ganha 20 kontu, ka si? Ok, 15 kontu. La bu sta ta ganha kantu? 100 kontu. Mas na fin di mês la sa ta resta-u, epá, sa ta resta-u 20 kontu. I li sa ta resta-u na 20 kontu, sa ta resta-u ke pá, 2 kontu. E ta kaba fika kel mê, na nha opinion. Xe même chose, la même, la même, la même matière. Mas isso, é claro ki ka ta kompara na alguns pontu, ka? Ma é kuzas ki nu ten ki ben dibati. Ken sabe num live nu ta traze konvidadus i pesoas ki ja ten speriensia i pa fala-nu di kustu di vida, tudu kila. André ta fla pamodi disgostu, ma é pamodi disgostu ki Cabo-Verdiano sta bai ka ta ben. Ok. Carlos Silva ta fla, ami dja N tene 21 anu, N bai so un bes, N baba na un karavana ki baba pasa Santo Amaro na bu zona. Ok, dja ten 20 anu fora, bu ben so un bes. Ok. Carlos, kuzê ki inpidiu di volta? Bu ka tene família li más? Bu ka ten sodadi di téra? Dja konstrui bu vida la, bu família, tudu ke? Bu ka ten nisisidadi di ben, ka si? Talvês, ok, pode ser kel-la kel-la motivu, dja bu ten bu kondisons la, bu ka sa ta pensa retorna téra, bu ka ten família li pa mata sodadi, ka si? Pode ten motivu di kontinua la. Ana ta fla, Últimu bês ki N bai téra, ta bai ta ben di txis. Mi ku nha bebé na mô, N fika mésmu tristi. Ah, ok. Bu tiru, ah, oh, kel-la é gravi mésmu. Ya, pode ser kes tipu di spiriénsia la, si bu pasa, pode ser un di kes motivu ki ta faze-u kon ki fika ku medu di ben, ka? Ana, bo é di undi na Kabu Verdi? Di Tarrafal bu ka é? Rayala TV, bu konxe Ojita? N konxe sin, Ojita sta na Purtugal, dja faze parti di nos grupu di dansa li na Tarrafal. Se di kel mesmu Ojita ki nu sta ta fala, N konxe. Carlos ta fla, razon ki ta faze algen dura di bai é txeu. Kada un ku di sel, na nha kazu ka falta gana bai, ma trabadju alves ka ta dau féria na altura ki bu ta kre bai. Otu i é disfalku di plania, é disfalku di ok, ka ta plania, ka ta ok, ka ta organiza pa ben. Talvez ka disleixu asi, un poku di kela i ya, pode ser en termus di trabadju, konpromisu la, ma prontu. Jacinta ta fla, oi, boa tardi, tudu dretu? Anilton, boa tardi, Jacinta, boa tardi, sta dretu. Tina Tavares, dinheru ta fika tudu li, kekekeke, oh no, uniku atxa ma ta fika. Bo, tipo, uh, lá está, custo de vida de cada país que não tem que ben studa. Por exemplo, Portugal é que, que é o melhor exemplo, que assim, né? Amor, Portugal é canto que é salário mínimo, 600 euros ou canto? É 600 euros que é salário mínimo na Portugal, ou 500 euros ou 600. A renda mensal, assim, num casa tranquila, é canto? 300 euros, e 500 euros, 400 euros. Ok, alimentação é canto? É 150 euros e para mês, transporte 40 euros, transporte público para fazer livre acesso dentro de território no que está, outra despesa que por então, yeah, água é canto? 18 euros, eletricidade 30 euros, para aí, outra coisa. Ao que bem hoje, canto que fica com ele? Eu, não dá bem cá verde. Mas, tipo, pode ter uma situação que você vive com alguém, que você vive em casal, que assim, pode gerir melhor e tem melhores em termos de saldo positivo, fica com boas condições. Ok, mas é que lá, estrangeiro, pô, vive mas numa casa onde que tem um companheiro, que você trabalha, trabalha direito, você recebe bom salário, e você consegue cobrir despesa e te sobra para fazer poupança e para férias, para outros prazeres de vida. Então, a vida tem tantos prazeres e lá que está matando, porque quando mais não tem, mais prazeres não tem. Assim? Então, às vezes, que te chega. Se não está claro, pouco resta, chega que chega. Mas pronto, que é outra história. Mário da Fla, Sajano, cidade de Cabo Verde. Ok, quem entendeu? Go. Ana da família de Paiol, mas não também, se Deus quiser. Então, eu sei. Ora, se bem, bem passa férias, bem tarafal, entende? Tra o tempo, li tarafal, relaxa, o pazigua. Karina manda mensagem, mas foi retratar, não consegui, nunca consegui. Hoje, Karina, nossa madrinha. Pessoal, Karina é nossa madrinha. Hoje eu fazendo um gesto assim, que não acha bonito. E nós também nos pode fazer. Aqui no Sana Direto tem aquela parte de cifrão, super chat. Nós só conseguimos colaborar. Infelizmente, pessoas que estão na Cabo Verde, que estão no território de Cabo Verde, que até conseguem. Mas quem que está na diáspora, assim, pode ter algumas condições assim, que a me deve apoiar o canal, o nosso projeto ali. Eu sei, eu levo esse conteúdo lindamente, de graça. E, às vezes, é um gesto que nós podemos fazer para encorajar a continuar na plataforma, continuar a trazer as coisas ali, entende? Cheio ideias mesmo, e então, com as colaboração, não cresce cada vez mais. Então, agradeço tudo que te acompanha, tudo que te suporta, e muito obrigado mesmo, tá bom? Mário tá falando, mim também já, Deus é pai, tem fé, Deus é pai, Deus é mãe, Deus é tudo. Dina tá falando, coisas cheio, minha mano. É aquela Dina. Coisas é cheio mesmo, se não põe na pensa. Ok, não, pessoal, não fazer custo de vida. Ok, como é que não está a fazer? Organizar, de forma organizar. Ok, não sei uma lista de pessoas de diferentes países, cá? Ok, nós, de cada país, nós põe nome do país que nós está e salário mínimo daquele país. Assim, tipo, nós põe nome, por exemplo, a mim está põe Cabo Verde, salário mínimo é Cabo Verde, 15 mil ou 13 mil escuro? Acho que é 13 mil. Ok, então põe Cabo Verde, 15 mil escuro ou 13 mil escuro, salário mínimo. Primeiro é aquela, primeiro é país e salário mínimo, depois não terá outra questão. Não dá para fazer um cena de jogos de... di kustu di vida di kada país. Nton nu kumesa, nhos poi nomi di país ki nhos sta i saláriu mínimu di kel país. Ka, nu ta bazia na saláriu mínimu pa nu ka fika injustu pamodi tipo na un país kada algen ten si si saláriu i média alvês nu ta bai pa saláriu mínimu ta fika más fásil. Nton ken ki kre entra na kel jogu li faze kela. Ana fla, Konvidan N ta bai Tarrafal. Ana, estás convidada. Podes vir a Tarrafal. Aqui em casa tem sempre um prato a sobrar. Pode estar à vontade. Wilma, só ponta. Karina fla, às vezes txeu ka ta bai pamodi ten mentalidadi ma si bai Cabo Verde ten ki bai ben badu Tipo show off, mas Karina, falaste mesma coisa que eu posso falar. Tipo, ya, tem txeu pessoas que, ó, que embarca, então tem aquela que tem aquela de imigrante, você tem pessoas que te vêm com um grande carro ou que te vêm, tipo, assim, até em termos de mostra. Então tem txeu pessoas que te preocupa com aquele caso lá, de modo que pessoas podem falar, ah, aquele, aquele é mandado. Tipo, Kel ka ben ku nun karu, kel-la mandadu. É bai ki ten kantadu ki faze un kaza na Kabu Verdi, na kel-la mandadu. Tipo si, bu sta ntende? Nton ten kes tipu di prekonseitus la i di julgamentus ki N pode fla ki ta inpidi pesoas di ben pa Kabu Verdi mesmu. Nen tudu algen ka ten kel tipu di di spiritu la, ate di komenta, i nen tudu algen ka ten kel tipu di spiritu la di dexa kes tipu di komentárius la abala-s ô kes tipu di opinions la abala-s. Má dja nu sabe ma anos é pikinoti, nos é nos é pikinoti. Má Karina, ben faladu. Karina Soares. Wilma ta fla, sodadi bo dja dura N ka obi-u. Wilma, kuzê ki sta falta pa bu ka obi-m, Anselmo? Ami N sta sénpri pa li, alvês N ta ben, alvês N ka ta ben, má sénpri N sta li. Elder fla, gostei desse canal, força lá, daqui de Estados Unidos. Thank you so much. You are welcome. When I am in live, you can stay with us, you can support us, you can comment, you can share. It is amazing. I am so happy. Sorry for my English, but I just say kel-li. Ami só kel-li ki N sabe. Nu tene Victor ta fla, Anilton, meste faze parceria ku bo pa múzika di Cabo Verde, rap, funaná, zouk kriolu. Mi é DJ di na Luxemburgo i kre faze mesmu promoson di nos múzikas. Ok, Mar Vitor, da fala na Instagram, Anilton Lili, ok? Nu ta odja modi ki é pusível faze isu. Ta splika midjor. Jeremy, será que que que? Jeremy, Jeremy. Ana fla, nem por isso. É ka tudu algen ki ta pensa si i aji tanbê. É kel-la, Ana, nen tudu algen é ka igual. Nton, pur isu ki opinions ta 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 diferensia, ta, nton é kel-la. Carlos fla, sta di akordu ku Karina Soares, otu ta prifiri bai konxe otus parajens. Tanbê, pode ser. Kel-la. Wilma fla, abo Cabo Verde sta mudadu ô sta kel mé? Epá, nunka ka ta ser kel mé. Asi, Cabo Verde ta dipende di ténpu ku ténpu ki sa ta konpara, má Cabo Verde dja muda txeu, até dja muda txeu en termus di struturas, asin, pur izénplu, Tarrafal Praia un bês éra na Kalseta, gósi nu ten Alkatron di Tarrafal pa Praia, ba ta é kuza ki há 6, 10 anu atrás nu ka tinha, bu sa ntende? Nton, é un realidadi ki muda. Kel-la é un fator strutural. Em termos de social, de ser tanbê, klaru ki muda. Pur izénplu, vestimenta, un bês, ó ki nu dja nu ten komu bai 100 anu atrás ô más ô ménus, mudjeris ta bistiba saia kunpridu, bu sa ntende? Mas kónta es fla kalsinha, nen na kórda bu ka ta odjaba. Mas gósi es ta ben para kalsa. Tipu, en termus sosial, vestimenta muda txeu, ate nos konportamentu tanbe altera. Ten alguns otus zonas ki pode ainda resgata ou kontinua ku kel dinamismu ou ku kel esensia kauverdiana, sa ntende? I ki ka moderniza, pamodi nu sabe ma nu ta sufri txeu influensia di kontiúdus i i senas ki nu ta konsumi, sobritudu novela, filmi i etc. I en termus di di en termus di ensinu, ensinu tanbe muda, pamodi anus atras era un liseu ki tinha na Santiagu, axu ki era na Somada, dipôs ben fazedu otus na otus lokalidadi. Tarrafal oji ten 2 liseu, sa ntende, tene fasilidadi di studu más rápidu, até asesu a skola ten más fásil i ki un bês era más difísil, sa ntende. N ta fla, ta dipende di kontestu di ténpu ku bu ta konpara ku el. I ten N otus fatoris ki inda ki inda ten melhorias, mas ki no ta odja sertu sertu difisiensia. Pur izénplu, kiston di saúdi, óki ta fladu na saúdi, ki pa nha ver é kiston primáriu, até primeru bu ten ki djobe antis di bu djobe un bon strada, un bon aeroportu, ten ki preokupa ku kiston di saúdi, bu ten un midjor ospital ku bon kondisons pa kiston di bu satisfaze nisisidadi di pesoas. Mas nu ta oia txeu riklamasons ô pesoas ki ta ta prokura sokoru ô rifujiu na Dakar, na Purtugal, pamodi es ka ta konsigi ten soluson dentu di país. Nton, kel-la é di kes kuza ki nu debe aprimora i djobe kuzê ki sa ta falta, kuzê ki sa ta nisisita pa nu sta ku un nível di asisténsia a nível, ka? Ao ao pontu di di sokore kes pesoas ki ten na Kau Verdi pa es ka ten ki disloka pa otus país pa faze tratamentu, sertu? Ma kila N ta kridita ma é kuzas ki ki ku tenpu nu pode ben kuza, mas N ta atxa ma devia ser prioridadi. Asi, i nhos pode ba ta fla alguns otus fatoris. N para li na kiston di nos amigu li, el é kenha? Di Wilma, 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 Wilma Anselmo, ka sa si é amiga ou é amigu. Carlos ta fla, bu inglês sta bon. Carlos, are you serious? Thank you. Uh, Ana ta fla, kada kaza é un, kada kazu é un kazu. Ami N gosta di nha téra. Inda ben. Wilma ta fla, di saúdi, skola, siguransa, idukason seksual. Ok, kiston di saúdi dja nu fala, siguransa, skola dja N fala, uh, siguransa, ok, kiston di siguransa. Ok, kiston di siguransa ta depende di pontus di undi ki bu sta ta fala sobri kel-la, si? Ma nu sabe uh, ma ten zonas más problemátikas. É ka só na Cabo Verde, ma na diferentes países bu ta difronta ku isu. Kel-la é un faktu. Nton, uh, mas N ta atxa ma kiston di siguransa é ta bai mutu pa kel kiston di ser, do sosial, da pesoa, da kondison. É ta bai mutu pa kel kiston di da sidadania, mutu pa kel kiston di konportamentu pesoal di kada un. Se é ka un responsabilidadi di uh, un identidadi, é un konjuntu pa kria kel ekilíbriu. Kel é nha pontu di vista, pesoal. Mi é ka profisional na ária ki sa ta fala li, N sa ta fala komu un pesoa ki ten si pontu di odja kuzas, situasons, ka si? Ok, uh, kuzê ki ta leba un pesoa a, pur izénplu, ataka kel otu algen? Nesesidadi, sertu? Pode fla ma é nesesidadi, pode ka ten un kondisons, e ka ten un trabadju, e sa ta buska si forma di faze kel-la através di kel-la. Será ki ka ten otu alternativa? Será ki si, mas un pesoa, mi, pur izénplu, N ka ten mésmu ki N ka tene kondisons finanseru, N ka ta ba atinji un pesoa pa tal. Kel-la ka ta faze nha perfil. Nton, li si N ta bai di akordu ku kel parti di personalidadi, ka ta bai na kiston di bu fla, na, é guvernu ki ka da trabadju, pur isu ki jovens sa ta faze isu, pamodi kel-li, kel-la. Nada disu. Nu, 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 nu ba ta kontenta. Não, jovem é que jovem que ka studa, é aquele que lá. Escola gosta na Cabo Verde é gratuito. Para aquele que não sabe, de décimo segundo ou que é gratuito, acho. E tem alguma facilidade para estudar, para fazer cursos profissionalizantes, ok? Tem algumas facilidade, tá? Então, acho que é nesse fator, tem questão familiar. Mas antes disso, não agradece Dora Cruz, que dá 5 euros. Dona Cruz, Dora Cruz, N kre fla-u ma bo é nos madrinha, gósi N ta pô na lista di madrinha ku padrinhu. Nu ta agradese bu jéstu. Pesoal, si nhos kre sigi nos amiga li, Dora Cruz, é sô nhos apoia la ku super chat. El e manda un emoji ki ta fla Critical Hit. Merci, Dora! Gósi bo é nos madrinha, bu sabe, sénpri ki nu sta live, bu ben da-nu benson, bu da-nu, bu puxa-nu orédja, bo madrinha ten kel, ten kel liberdadi la, ta bon? Muitu obrigadu pa bu jéstu, pesoal, nhos sigi nos amiga la i nhos faze pa nhos sabe ma kes tipu di ason la ta kontribui bastanti pa kanal, pa nu ten midjoris kondisons, pa nu traze nhos midjoris kontiúdu, ideia sima nhos fla nhos é evolui más, nu ten projetu sosiokultural ki nu ta kre dizenvolve, ka simé? Nton, Kes tipu di jestu akontise na live é gratifikanti, nu ta fika kontenti mesmu. Muitu obrigadu, nu ta agradese di fundu di korason, ta bon? Ok, nu ta kontinua talvez ku rifleson, nu ta kontinua ta lé nhos komentáriu, kal ki nhos atxa? Wilma, N ta spera ma N arma papia un koxi en termus di idukason i edukason seksual. Kuzê ku ta fala sobri isu? Ok, kel-la tanbê é kistons pa otus kistons. Dina ta fla Kabu Verdi sta top. Wilma ta fla la Tarrafal é siguru. Epá, Tarrafal é ka un sidadi alarmanti en termus óras ki bu ta fala di prublémas susial ô kiston di siguransa, nu ta sta trankuilu. Nu ka ten txeu asi. Di vez en kuandu ta kontise alguns kuzas asi, bu sa persebe di robus a domisiliu, asi, mas é senpri kontroladu ô entãu é ka é ka tantu i N ta spera ma ka ta ma ka ta kontise ate na nun parti di Kabu Verdi, ka. Mas ma foi kuzas ki ta kontise na tudu sidadis, na tudu país. Nton, Ana Veiga ta fla, interior sta más siguru ki praia. Pode ser. Pamodi praia, sima nu rapara, é sidadi kapital i ten más númeru di algen, nton pur isu alvês ta fika un koxa injustu nu ponta-l dedu sénpri, ka? Mas é ten se vulnerabilidadi, ka? Má é ten se é kuzas ki nu debe djobe undi ki sta prubléma pa nu faze kon ki el rizolve. Wilma ta fla, Más un razon ki nhos vota mpd. Más un razon ki nhos vota mpd. Wilma, N ka intendeu sobri kel-la, djobe entra na kiston di pulítika, pamodi mpd ô psv ô é UCID ô kel-li kel-la, en termus da koiza e ka ta muda, pamodi es mudansa e ka kiston di mudansa di partidu, e kiston di mudansa da personalidadi das pesoas, bu sa ntende? Nton e un kuza ki ta bai ki ta bai alen da pulítika, e ta ultrapasa kela, e ka un kiston pulítika. E klaru ki pulítika ten e instrumentu pa bu faze alguns kuza o pa bu pa bu faze alguns kuza sin, pa até bu kria algun inpaktu pa pa muda un poku, má é ka 100 pur sentu pulítika ki ta rizolve. Igreja ten ten si kórta parti, skólas, ok, ki pode ben entra kiston di kel-la, idukason familiar, bu sa ntende, tudu kel-la é instrumentus ki ten responsabilidadi sobri es kiston. Sei ki, ah, pessoal, mi ka pessoa, pessoa informadu na área, é nha opinion, e si nhos ten nhos opinion, bzot dze lá. Ei, agora gosto de me um pouco de sobre uma sondagem de hoje, ou eu não faço sondagem hoje, acho que aquele é terceiro. Então, falando, nhos kre pa N korta nha cabelo, 50 alguém vota, 50 alguém dá sua opinião, ok? 58,9% fla não, ka kre pa N korta cabelo, e 42% kre pa N korta. Bom, acho que kel enquete ta fika si, ki ta ganha e fla não korta. Se ma foi nha cabelo é bazof, so é, é, é ka sta kuidadu, pamodi depois dja kumesa ta kria cabelo branco, pamodi questão de, acho que é questão de raça. Ok, deixa-me fazer um novo enquete, que um novo enquete é cabelo branco, é raça ou idade ki ta leba ki ta leba kabelu branku? Spera ma si N ta konsigi faze más un enketi. Wilma fla, amiga. Dora Cruz, a bu sabe, N ta agradese pa bu jestu, tá bom? É sempre bem-vindo. Ok, cabelo preto. Motivo di cabelo branco. Cabelo. branku. Ok, kiston rasa. N ka sei se é rasa ô familiar ô kal ki ta fika midjor. Rasa, familiar, ok, kel otu ta poi idadi. Idadi, idadi, N poi virgula, velhice. Má pesoal, nho, ka nhos faze trosa, nhos ser sinseru. Yo, falar em cabelo branco e ta desprende a minha cabelo também ali. Bom, pessoal, vamos fazer mais um enquete que subi já. Wilma fla, bu sta cota, por isso. Isso hidrata, ba hidrata. Ana ta fla, raça ka ten nada a ver ku idade. Não, modi, a mim sempre que eu que me perguntaram, ta fla idade, ou então estresse. Ah, yeah, tem aquele questão lá, tem aquele outro questão lá, era para me alterar, pessoal, não consigo alterar. Será que não consigo alterar? Vamos pôr aquela questão de estresse, pode ver se também estresse. Ah, pronto, já passa. Mas, pessoal, que nós chama é, alguém já começou a ter foto. E quando tem um dado resultado, não que tá certo. E, yeah. Wilma, que óleo? Com óleo coco. Só põe óleo coco. Ah, sim, põe óleo coco, então fica mais brilhante, fica mais bonito. E terá um ar mais estiloso. Minha sabe, os outros que tá saber. Acho que, mas chega um momento que tá estressando. Você que o cachorro? Não sei. Para trás. Cai. Cabelo branco é charme. Ah, ainda bem que sabe, Dina. Wilma fala, sim, tá hidrata, mas corta ponta com abacate. Para corta a ponta, para pôr abacate. Ou para corta a ponta com abacate. Pessoal, ali, cuidados de cabelo. Se passa, se passa, se cheira. É carro. Hã? Me acusei? Me cagou, Não, tem muitos fatores sobre cabelo, cuidados de cabelo, é barato. Bateu só para cortar aqui cabelo lá, ainda paga o quê? Uns 150, 200 escuro para cortar aquele. 150 cabelo no chão, já está. Se fazer na casa, então, essa máquina, pão, já está. Você percebe? Em cada gasta um dinheiro. Mas imagina, assim você está cuidando de cabelo. Você tem que comprar shampoo, massagem, óleo, que alguém está falando, óleo de cabelo para fazer hidratação, óleo de coco, abacate, muita coisa. Entende? E tudo que ela tem custo. Que ela é capa a mim, então preguiça, né, que as coisas lá. Minha cabelo, por exemplo, está quase chegando a nível que não está querendo cortar, não sei. Mas por agora não está deixando. Assim, está tendo esse show. Edmilson fala, outros pressão socioatmosférico, outros pressão socioatmosférico. Edmilson, não falou aquela expressão lá, socioatmosférico, é a primeira vez que você está ouvindo. Socio, sociedade, atmosfera, atmosfera, manga, sabe aquela relação que não coisa que tá dá. Até, não sei como você traz aquela, ou você fala uma questão de cabelo branco, tem a ver com socio-atmosférico. É aquela motivo de cabelo branco. Pessoal, enquete, pessoal, pessoal começa a votar, que até ganha está 50%. 50%. Tá falando raça, família, aquele outro 50% fala idade e velhice. Então, está empate. Ainda então está empate. Wilma fala, faz hidratação com óleo coco, com abacate, ok? É fala, vê, só ponta fazer caseiro e mais, é mais econômico. Para fazer só ponta, ok. Carlos, que, Carlos fala, responsabilidade e estresse, parece-me também para contribuir. E aquela que fala, Carlos, fala, devia pôr aquela opção lá, na, na, na sondagem, pamodi stress também ta faze parte di cabelo branco. Ya, tem razão. C'est vrai. Tu as raison. C'est vrai. Moi, j'ai con... Moi, je suis d'accord. Je suis d'accord avec toi. T'as bien parlé. É, é, assim ou assim? Quase que me economiza energia. Um, uh, Carlos tá falando de beu, de beu, de beu, de beu, de beu, de beu é só barba. Mas fuma de boi é só barba que tá cria. Pessoa, minha, ba, minha, minha parte de barba tá cria mal, que ali tá cria cheio de cabelo assim, nunca gosta. É feio, já já detesto. Então, tá estressando. Então, pessoal, uh, quem que se ligou com nós? Não quer saber quem que está ali. Hoje já passa alguém de muita parte do mundo. Já está ali com nós. Essa que é a hora, já tem uma hora ali, tá falando, 1h20. Uh, ah, ok. Edmilson falou aquele termo socio, que, que faz socioatmosférico, mas tem a ver com aquele termo lá para morrer nós é produto de ambiente onde nos tem inserido. Ok. Carlos fala, de meu é só barba que é branco. Ah, o cabelo que é branco. Lá na barba que já fica branco. Bom, que ele é para morrer, mas o barba cria frente o cabelo. Interessante, interessante. Chamamos aqui nas votações de motivos de cabelo branco. Raça, família, 42%, idade e velhice, 58%. Então, quer dizer que 58% de pessoas está a chamar por idade ou velhice, que está fazendo com que cabelo branco. Então, vamos lá, on verra. Vamos lá. É, e aí, é só um paixão que passa na mim. Pessoal, então agradeço live de hoje, nosso apoio que vem diretamente para Carlos Silva, Karina Soares, Duco Jabem Pro, Dora Cruz, esse que faz o gesto e executor, nosso padrinho com nossa madrinha, de dia de hoje. Ainda espera outro, ainda espera outro dia na live, que está continua a suporta nosso projeto. Nós também que acompanha, que olha, que comenta, nós também é sempre bem-vindo. Assim, nós que partilha também, está no nosso coração. E na nossa palhinha, nós ainda uns minutos, tá? Quem que quiser dar se suporte. É simples, é aquele símbolo de cifrão que está aparece, tá aparece um símbolo de cifrão, de escuro. Nós está clicar nele, depois nós terá um contributo que nós crê para nosso projeto ali. Até é, é super important que vous faites, que vous faites ça. Tu vois? Aujourd'hui, je peux pas, je, je n'ai parlé pas, je n'ai, oh, attends, attends. Aujourd'hui, je n'ai pas parlé trop le français. Vous m'excusez. Et j'ai pas sou, sou que le crioulo. Tá pensando em mim, tá falando francês. Não te pedir desculpa, nunca fala francês. C'est, c'est drôle, hein? Mais je sais qu'il y a beaucoup de, de gens qui sont là, ils sont de, de France, Hollande. Là-bas, vous, vous parlez français. Mais on a beaucoup de gens qui sont à Brockton. Aujourd'hui, j'ai reçu beaucoup de, de support et je vous remercie. Euh, excuse-moi, je sais que vous parlez pas le français, mais euh, moi, je parle français parce que euh, je vous appris et je vous améliorer. On ne peut pas dire ça, améliorer, mais aperfeiçoer. Je ne sais pas on, si, si on peut dire, dire ça, mais les gens qui sont en France, là, qui savent parler mieux que, que moi, vous dire quelque chose. Yeah? Oui? Personne. Uh, ok. Dina fala, hoje minha tarde foi divertido. Obrigada. Merci, Dina. Obrigado, Dina. Dina, bo di undi ku sa ta fala ku nos? Bu sta na Cabo Verde, bu sta na França, bu sta na Merka, bu sta na undi? Bu sta na Luxemburgo? Hoje, primeiro alguém que comenta foi uma pessoa de Luxemburgo. Yeah, um abraço para Luxemburgo. Angela fala, bu sta bom na francês? Angela, de passar. Parce que je vais parler tout sur le français, sur le français. Il y a des gens là qui comprennent pas. Hein? Mais le français, parce que le créole, il y a des paroles qui sont pareilles ou qui se ressonnent. Pessoal, ainda tem tênis em cada fla, ainda tem fla um curso que nem me não queria falar um curso, mas cata sei, ressone, que tá que tá ressona, que tá ressona. Quem que é francês já entende. Como é que francês é pensa, tipo, que as mesmo que as francês próprio que tá fala que bom, você fica assim. Quoi? Tá de quoi? Tipo de, tipo, allez, doucement. Essa fala rápido. E bom que boate muita fala francês, você fica para Canadá. Você entende? Mas não sabe, mas fala um pouco francês e ainda fala um pouco melhor que alguns meninos que estão na França. Ça, je sais. Tu vois? Parce que. Bah oui, hein. Dina Flamengo na Portugal. Obrigado, Dina, por responder. E para também fica divertido com o nosso live de hoje. Assim. Não te prometo de fazer live mais vezes e sair com esse momento. Angela da Fla, busta bona francês, merci, Angela. Dilva da Fla, verdade, só na faz jantar. Dilva, só na faz jantar. Dilva, aujourd'hui, c'est quel plat que tu vas faire? C'est você quatro fazer. Se você entende francês, entra na crioulo, qualquer comida. Angela da Fla, tranquille. T, ah, t'inquiète, ça va venir. Uau, merci. Fala, t'inquiète. Penso que ela entende francês. Ela fala, não preocupa, você consegue. Um dia eu te chego lá. Yeah. Dá o tudo de mim, nunca aceita. Dá o meu coração, rejeita. Amor que amor assim, dá o mais que mim. Amor que amor assim, o fazer sofrer. Põe a vida na bumô, prometer fazer feliz. Ofereceu meu coração, por angel cheio, cheio cicatriz. Só isso costuma brincar ioió. Quem é lá que costuma brincar ioió? Oh, oh, il y a personne qui a déjà joué le yo-yo? Não, il y a personne. Ok, então não vem para nos sondagem, como que fica? Motivo para cabelo branco. Raça, família, tá falando 47%. Idade, velhice, tá falando 53%. Ok. E já empata. 50% da falando raça, 50% da idade. Então, já fica empate. Tá? Já fica empate. Já fica empate. E acho que não termina empate mesmo. Encerrar enquete. Assim fica empate, porque tem briga, porque tem guerra, porque tem choro. Então hoje não faz X enquete. Na enquete para cortar cabelo. Eu escrevo para cortar cabelo. 57% fala não. 41% fala sim. Houve 50 votos. Vou fazer uma enquete da pergunta: és, tipo, se é homem ou mulher? Tipo, 71% é homem, 28% mulher. Ok? Vou fazer uma enquete falar: estás onde? 71% fala fora de Cabo Verde, 28% fala mas está dentro de Cabo Verde. Yep. Então, pessoal, não fica para ali. Agradeço ao estúdio que acompanha. Não começa a live com não chega a 60 alguém simultâneo, não fica ali a 20 alguém. É uma satisfação saber que nos acompanha, é número que está fazendo feliz para nós, saber que tem pessoas que estão se integrando e estão na companhia na direto. Futuramente não podemos fazer mais interativo, que é trazer convidados, mesmo pessoas distantes, não tem plataforma que não pode fazer que Interason traze pesoas asi, N ta spera nhos suporti tanbe y nhos tudu ki apoia monitariamenti es live di oji dia, nu ta agradise. Carlos Silva, Karina Soares, Duku Dja Ben Pro, Dora Cruz, ka bon? Muitu obrigadu nhos tudu. Y nhos ki ka faze oji, prósimu live sertamenti nhos ta da nhos kontributu, ka? Nhos sabe nu ta faze nhos kontiúdu di grasa, nu ta leba nhos alegria, sima N oia txeu algen ta fla ma sa ta ser divirtidu, ma es sa ta pasa mumentu interesanti, ka simé? Nton, ta faze-nu prazer di sabe kel-la y nu ta dizeja nhos tudu felisidadis, ki nhos fika dretu ku nhos família, ka? Un bon tudu. Nu ta kontra nun prósimu, ka si? Merci, nhos sabe, nhos ba inskreve na nha kanal ô na nha kanal di YouTube si ken ka inskritu, nhos bai pa Instagram. ki é arroba Anilton Levy, nhos ta inskreve tanbê. E ah, é senpri un prazer e c'est la vie, la vie, c'est la vie, c'est la vie, c'est la vie. Tinha kel luz li, xa-m ver fika. Merci a tous. Bu son spesial é. Bu son spesial. Funson espesial. Pessoal, nhos faze print la. Nhos faze print nhos manda-m na na Instagram, vá. Ok, nhos faze print na Instagram, nhos posta na na story, nhos marka-m. Já sta? Pa faze print bunitu, ah, pa nhos poi na store di Instagram, pa nhos fla, eu estive na live do Anilton Levy na YouTube, nhos ta markan, ka? Arroba Anilton Levy, dipôs N ta repost. Asi más algen tanbe ta ba konxe nos projetus. Ya. Obrigadu mesmu pa nhos. Oji foi un dia interesanti ku nhos li. N ta agradese. Pesoal, nhos ka kre bai. Dja N oia ma nhos ka kre bai. Dja fika la asi. Tipu, é tipu ki nu sta ta brinka vergonha, ba. Pa ka ri. Ah, pesoal, pa ka ri. Ten ki ser. Ya, nhos fika dretu. Um, ten ki ben prepara. Ten un vídeo pa N idita, un X vídeo pa N idita, ka, ka, ka pa mi, uns projetu ki N faze solidáriu pa un, pa un asosiason, ki faze un jestu tanbe. Karina Soares, N fika muitu kontenti ku bu partisipason di oji i bu jestu, ka si? Dja bu sabe, dja nu ten konprimisu i óras ki nu sta na live bu ben faze-nu konpanhia. I un abrasu pa nhos tudu kabuverdianu ki sta na diáspora, ki sta na Brockton. I na julhu ó ku ben pa Kabu Verdi, N fla-u, Tarrafal é pontu prinsipal, ka si? I bu ta fla-m, N ta ben, N ta, N ta, N ta, N ta lokaliza-u un lugar dretu pa li, pa bu pasa bus mumentus, ta bon? I nhos tudu un felisidadi enormi, nhos fika dretu. Ya, merci. I nhos sabe, N ta spera ma nhos faze print pa dipôs nhos ba poi na story di Instagram, pa nhos marka-m. I ya, Ana da Veiga fla, bon jantar. Merci, Ana. Jantar, já essa oi, li sta 6 hora e meia, 4. Então, li, N ka, N dura ki almusa, nton, N ta arma dura ku janta inda. Ma, nhos fika dretu. Mo ki ta fla? Mo ki era el fla? Sta kuazi di ora di fla dja N bai Seja seja mo ki bu kre Bai N ka sabe fla Mo ki ta fla Bai, bai Sta na ora di bai ma N fika Bom, se na kanta nhu sabe, mi N ta intende di múzika, N gosta di múzika, N ta obi múzika, ma mi pa N kanta inda sta falta uns txeus téknikas, ka? Ma eh, foi un prazer oji, live di oji, N ta konta nu prósimu live y y nhos fika felis, nhos suri pa kenha ki nhos ta sinti ben, nhos faze ben pamodi ben. Ki ta traze ben. Nhos txau, un beju, un abrasu, un koladera. Txau!